Jompojolani Mohon Chandra Kamyo Gita Debor Mamungui Buku Khoroksa Shaisung Nukhungo Tongnai Bini Tong Thainok Wati Nok Bar Phaima Bai Kalaikha Okok Tumano Khanawi Chubana Bagayak Pholowi Rakha Chini Takarjola Constituency MLA Biswajit Koloi Tei Chichar Takarjola Jompojola ADC Constituency MDC Suraj Deborma Gita Debormano Nok Kwtal Tangna Bagi Tin Rok Bagikha MLA Biswajit Koloi Bai MDC Suraj Deborma Tini ni nok tin rok nos tongu nanyai tini je MDC tai MLA sar phai jer phaiman bom haima tong jakha an bakha belai ke tong besarok ro phai ke tin saidaman satin dan sanai jar phai jakha na sanjaw ni ro phai jakha sanjawai lu an khat angkai bus kang ni sal rok bo nangom haike ni nogo chugya rok dong nang te sanan bakharok da phainyo ang ba bu sir nam sung jakha anin mungkhe gitaran abo tuma para hanjak chandra bo bisi khobjago bokhe kolebari bisi jompojola dong sai sap sap dong saisung dong besarok abo hai kerja besai go an besar kon mako kelas krok kon jangkar besar ke kere khorok busuk dong nago kenai masai bebeng masai samira khosa Irignai naithok irignai hamjang rongni bagai naithok tei quality kaham irignai tabuk hatiwo belei rang klai baino manthugui tongo manthogo yak bai takja irignai chamuthu irisha kanboro manthogo Kwtal jorani machine bai takja naithok bumulni palini irignai Tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lerida tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanboro phalnokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phalnognino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lerida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa kokdu number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548